gyfer ein sesiwn cadw heini yn y lolfa heddi. Y gyd sydd angen yna chi yw tywel bach neu clwtyn sy'ch chi llestri, digon syml. A be fi mo'n chi'n neud, ydw'r coesau ar led yma bach, y pengliniau'n soft, bod chi jyst yn plygu nhw tyma bach. Iawn, y bol yn dyn, y cefn yn sydd ar gen i fyny. A fi moyn chi'n dala tywel un pen ar llall, a tynnu fe mor dyn a chi'n gallu. A ni'n mynd i ddechrau wrth wneud ymarferion am y fron. Felly fi moyn i chi godi'r breichiau, yr un uchder a'ch sgwyddau, a dod â fe nôl i'r ffron, a wedyn ni ymestyn y breichiau mas o'ch blaenau. Iawn? Felly nôl a mlaen, gan gadw'r tensiwn ar y tywel yr holl amser. Nw'n ni 10, sai bach a 10 bach eto, bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a 10. Da iawn, sai bach. Cofiwch i gadw'r tywel yna yn dyn yr holl amser. Bant â ni unwaith eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a 10. Da iawn. Reit, tro yma, fi moyn chi dod i'ch dilo o dan y tywel. Iawn. Brechiau'n dyn i'r corff, coesau tyma bach ar led unwaith eto, y cefnau yn syth. A fi moyn i chi dechrau fan hyn, dy brechiau lawr, codi nhw lan gan gadw'r tensiwn ar y tywel a nôl lawr eto. Iawn? Lan a nôl lawr. Gan gadw'r tensiwn yn dyn iawn ar y tywel yr holl amser. Reit, nawr ni ddechrau nhw i 10, gewn ni sai bach a 10 bach eto. Bant â ni. 1, ewch yn digon ara, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a 10. Sai bach. Cofiwch i gadw'r brechiau yna yn dyn i'r corff. 10 bach eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a 10. Da iawn. Rhaid, mae'n bwysig iawn i gadw'r corff yn ystwyth. Be ni'n mynd i wneud nesaf, mae'r coesau yn yr un lle unwaith eto. Fi moyn chi cadw fe'n dyn, mynd â'r tywel o gwmpas y pen a nôl lawr. O gwmpas y pen a nôl lawr. Iawn, newn ni 10 un ffordd, sai bach a 10 y ffordd arall. Iawn? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a 10. Sai bach, ewn ni'r ffordd arall nawr. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a 10. Da iawn chi. Gobeithio bod chi wedi mwynhau'r sesiwn a bod chi wedi cymeryd rhan. Gobeithio welai chi eto cyn bo hir. Cymerwch o fel.